أما بعد، فيا أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. صدق الله العظيم. Keubiet siluweue tuan banmandum, pujoe keupada Allah, seulaweuet keupada Nabi. Nyang lôn tuan muliakan, keubiet siluweue tuan mandum. Tanyoe tapujoe Tuhan. Tanyoe nyoe sibagai makhluk, Tuhan sibagai Khalik. Tanyoe seulaku hamba wajéb sabe-sabe udeb tanyoe tapujoe keupada Po. Allah nyatakan, "اذكروني أذكركم." Meunyoe gata-gata nyoe banmandum nyang neukheun keu hamba, tatem ingat keu Lôn, nyan Lôn seulalu Lôn ingat keupada gata. Lagée nyan kata Allah. Makanya, kita kalon dalam doa, geutuléh lé ulama saleh, "اللهم اجعلنا من المخلصين." Ya Allah, kamoe nyoe peue nyang kamoe peubuet, nyan beujeuet buet nyang kamoe peubuet nyoe beuneukheun lé Droe, ya Allah, nyan hamba Lôn nyang mukhlis, hamba nyang ikhlas. Makna ikhlas, basa tanyoe kon seubab po nyoe, kon seubab po jih, tapi واتقوا, tanyoe seumata-mata lillahi ta'ala. Takalon dalam kisah, biôh meujilieng tanyoe malam. Nabi Syu'aib geupeugah lam kitab, geumoe 10 thon geumoe. 10 thon geumoe. Sehingga mata Nabi Syu'aib seupôt, basa tanyoe tan leueh. Keu Nabi nyang hana jeuet keu duta. Pokoknya hana leueh. Nyan Nabi Syu'aib, padum thon geumoe? 10 thon geumoe. Sehingga paih haba 10 thon, geujak malaikat utusan Allah. Kadang sabab malaikat geukheun wali Allah, utusan Allah. Geutuléh lam kitab ulama wakil Allah. Ureuëng beuet khadim Allah. Nyan geutuléh lam kitab. Geuhon. Geuwakil lé Allah bak malaikat, bak Jibril. Ka jijak tanyong bak Nabi Syu'aib, pakon sehingga geumoe sampoe 10 thon. Peue Nabi Syu'aib, yo geulôn, yo han lôn bi jatah keu Syu'aib, yaitu syeuruga, dan peue yo han lôn bi peundampéng singoh dalam syeuruga. Geubeudôh malaikat jak. Oh, watée geujak, geuteumanyong lagée geuteumeung lé Allah. Apa jawaban Nabi Syu'aib? Jawaban Nabi Syu'aib, "Lôn, lôn klik, lôn moe. Kon yo keu Allah. Kon yo lôn han geubri syeuruga. Kon nyan. Tapi lôn rindu galak that Allah." Cukup galak Allah. Neutulông sampai sa. Neusampaikan amanah neubri bak Allah. Sehingga Omar Tesa neusampaikan apa jawaban Allah. Meunyoe meunan peugah sahabat Jibril, meunyoe tujuan timoh kana cukup ulôn, tayue laju sehingga meurumpok lôn deungon Nabi Syu'aib bak saboh watée, yaumil qiyamah. Kemudian nibak nyan, deungon sabab ikhlas Nabi Syu'aib, geumoe kareuna Allah. Nabi Syu'aib nyang mata teuneuk deungon kudrah iradah Allah, geupeupeungeuh gleh lagée biasa. Kemudian Nabi Yakub, Nabi Yakub aneuk Nabi Ishak, Nabi Ishak nyan aneuk Nabi Ibrahim. Meunyoe peristiwa Nabi Yakub, ureuëng nyang taat that ureuëng jih dalam kandungan kon dawa ngon as. Di as nyoe keuneuk tuboh, tuboh ma. Bak dawa balahé sabab singoh lahé. Akhirnya Yakub undurkan bah gata jih. Nyang peureulée lôn sampaikan, Nabi Yakub bunoe jih. Pakon geumoe peristiwa ngon Nabi Yusuf? Padum thon Nabi Yakub geumoe? 40 thon. Óh watée sang 40 thon, tiba nyan utusan Allah geuyue teumanyong, persis lagée Nabi Syu'aib. Tiep nyang pakon nyang geuyue, geubeudôh malaikat geuyue teumanyong. Apa jawaban Nabi Yakub? Sangat beda dengan Nabi Syu'aib. Jawaban Nabi Yakub, "Lôn rindu that keu aneuk." Dikeue mata di bawah plueng lé aneuk, sampoe ka 30 thon watée. Hana lôn tuho dan hana teumpat. Akhirnya beudôh malaikat peugah bak Allah, "Ya Allah, Nabi Yakub, dimoe kon kareuna aneuk dimoe, kon kareuna droe." Meunyoe meunan, geukheun lé Allah, "Moe laju." Sehingga meutamah payah moe Nabi Yakub 10 thon, sehingga jeuet keu 40 thon, jeuet keu 40 thon. Pada saat nyan, Nabi Yakub hana geupeulé mata lé Allah. Pakon mungken meunan, kareuna kon geuklik nyan kareuna Allah. Seandainya lagée Nabi Syu'aib, mungken puléh deungon sikeujab nyan, deungon tiba-tiba. Pajan puléh Nabi Yakub? Óh watée saat keumbali Yusuf, walaupun geupuwoe bajée, akhirnya lagée nyan teukeudi Allah. Lagée nyan filem nyang jadikan, nyang dinampakkan keu geutanyoe. Nyang tujuannya apa? Allahumma ij'alna, Allahumma ij'alna minal mukhlisin. Geujadikan kamoe nyoe, ya Allah, beujeuet keu ureuëng nyang ikhlas. Bagaimana ikhlas? Allah geupeugah, "Wattaqu yauma turja'u fihi ilallah." Buyoe bak saboh watée geutanyoe akan keumbali. Banmandum tanyoe nyoe tawoe Allah. Makanya seulalu geutanyoe tapujoe keupada Allah. Pujoe keu Allah nyan jeuet keu ibadat, nyan keu ibadat. Ibadat. Bék teubayang tantang seumayang, nyan keu ibadat. Laén sapeue nyan ibadat. Tapujoe Allah nyan ibadat. Tapujoe hamba ibadat. Sesama hamba tapujoe ibadat. Göt that hamba nyan jitaat keupada Allah bahagia. Seunang that geuhnyan. Ibadat seulalu geuingat keu Allah. Nyan ibadat tanyoe nyang ka pujoe. Makanya geukheun dalam kitab, "Kullu hasanatin yuktabu." Allah Ta'ala ubena kebaikan neutuléh, Dan pula geupeugah bak laén, ubé na keujahatan, pula geupeuleueh. Deungon dalil Allah geukheun, "Ma tuwaffa kullu nafsin." Bak saboh watée gata-gata nyoe akan lôn seuleusaikan, akan lôn jok ibadah bak saboh watée. Kullu nafsin ma kasabat. Peue nyang tapeubuet? Tapeubuet keubaikan, keubaikan. Tapeubuet keujahatan, keujahatan akan dibalas lé Allah. Maka neukheun, "Man hamma hasanah wa lam ya'mal." Soe mantong nyang jicita-cita peubuet keubaikan, tapi wa lam ya'mal, hana jiteubiet peubuet, nyan kataballah hasanatan wahidah. Geutuléh lé Allah Taala saboh kebaikan. Niet mantong keuneuk peubuet, tapi hana sempat. Ulée Allah Taala geutuléh bi poten saboh. Tapi wa man hamma hasanah wa ya'mal. Dicita-cita keuneuk peubuet buet keubaikan dan dipeubuet, nyan kataballah, neutuléh lé Allah Taala asyra hasanah, 10 keubaikan. Saboh peundapat sampoe pada 70 keubaikan. Nyan cit na geupeujeuet lé Allah, geubri peuluang. Tapi meunyoe sayyi'at, wa man hamma sayyi'at, tacita-cita buet keujahatan, keuneuk peubuet maksiet, tapoh gob, tacuntoh dan sebagainya. Wa lam ya'mal, hana sempat tapeubuet, pakon nyan kataba hasanatan wahidah, geutuléh saboh keubaikan. Reuncana keuneuk peubuet maksiet, tapi hana lé. Nyan geutuléh saboh keubaikan. Tapi wa man hamma sayyi'at wa ya'mal. Cita-cita keuneuk peubuet buet keujahatan, tapeubuet. Nyan geutuléh ulée Allah Taala saboh keujahatan. Hana lé. Nyan pakon geupeumulia Allah. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lheueh geuseumayang paleng geutanyong pada sahabat. Karena metode Nabi kita kadang-kadang kita. Pakon agama nyang geuba lé Nabi abadi. Lheueh. Yang pertama, Nabi bersifat taklim. Yang kedua, ta'dib. Yang ketiga, tarbiyah. Nyang lhèe. Makna taklim di lumayan. Ureueng peubuet. Kemudian yang kedua, tarbiyah. Geusadoe. Lheueh geubri ileumèe, geuteumanyong kiban-kiban. Kong geutanyoe. Kemudian nyang keulhèe, ta'dib, geupeureuloh adab. Nyoe lagèe nyoe. Takalon lam kitab pakon abadi kekal agama. Nabi 'oh watèe saat geubalek bak sahabat banmandum geuteumanyong, "Wahai sahabat, nyoe lôn tanyong bak gata, soe nyang paleng sayang keu lôn? Soe nyang paleng galak?" Geuseuôt lé sahabat, "Nyan kamoe, ya Rasulullah. Kamoe nyoe nyang paleng sayang keu lôn." Banmandum ahli suffah, banmandum sahabat lagèe nyoe. Sahabat. Geukheun Nabi. Sehingga lam geukheun Nabi nyoe, teuseuhèh Nabi basa tanyong. Geutanyong lom lé para sahabat, "Bu dilèe nyang kon nyang kamoe peugah, ya Rasulullah? Kamoe nyoe nyang paleng cinta keu droeneuh." Lagèe kheun lé Abu Bakar, "Lôn ho neujak lôn na lôn." Apa jawaban Nabi? Nyoe lôn peugah bak gata, wahai sahabat, kon gata. Na saboh kaum, na saboh umat lôn singoh bak akhé donya. Di awak nyan lé ulôn, idu'oh dan ideungoe mantong. Di gata seulalu sajan lôn, hana leukam, kon galak. Di awak nyan nan mantong Muhammad, tapi cukup galak. Itulah nyoe geutanyoe. Nyoe geutanyoe nyang paleng geugaséh Nabi nyoe. Pakon nyoe leubeh-leubeh meujeulaang 12. Wabah Rabiul Awal. Nyan dua makna. Nyan malam lahé Nabi. Malam lahé Nabi tapeumulia. Bagaimana tapeumulia? Tameuseulaweuet, tapeudong berjamaah, tameudoa, tameuzikir, tasamadiyah, taniet pahala kepada Rasulullah. Sunnah nyan menjadi kaum yang paling mulia, umat yang paling gaséh. Apalagi taseutôt pada saat nyan, pada ringki 12 Rabiul Awal nyan, wahai, sebagaimana ka jeuet keu adat, di mana saja di gampông, beutôi-beutôi teuingat keu Nabi. Bagaimana teuingat keu Nabi? Ingat kali ini. Bèk peugah mantong lôn teuingat, tapi keu aneuk yatim teuingat. Awak watèe mulod teungku tautama keudroe, keu jih. Padahai nyang diutamakan nyan keu awak nyan. Deungon leubeh tapeutimang aneuk manyak nyan ibadat. Ibadat. Bèk tapike pajoh huköm mantong ibadat. Tapeutimang tasadoh aneuk manyak nyan, nyan ibadat. Sabab nyang paleng galak, nyang paleng seunang balasan singoh Yaumil Kiamat. Ibadat nyang geujok lé Allah Taala hana teupeu nyan lagèe nyan. Hana teualok paleng seunang. Saban lagèe tanyoe taphok célék. Hana teupeu nyang na ôn hu inan, na ôn sama ladôm. Tasa hana sapeue that. Tapi soe geusah wallahu a'lam. Tapi cukôp na. Pakon hana teukai. Nyoe lagèe nyan cit. Hana teualok. Tapi hadiah imbalan Allah luar biasa. Nyoe keuh nyoe 12 Rabiul Awal, sama-sama geutanyoe tapeumulia malam lahé Rasulullah deungon takumpul dalam masjid, tameuseulaweuet, tameudoa. Singoh taadakan khamili sedapat mungkin nyang sangat tautamakan, nyan keuh aneuk nyang hana meucuri. Mudah-mudahan gampông geutanyoe neubri barakah lé Allah. Mudah-mudahan gampông geutanyoe neubri rahmat lé Allah. Mudah-mudahan gampông nyoe mudah rezeki, aman, udép bahagia. Nyoe keuh seulalu doa nyang tamasui. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Peue makna, ya Allah, neubri peue nyang kamoe peue nyoe, ridha Droe, beuneugalak, bèk neubenci keu kamoe, bèk neubeungèh kamoe. Óh watèe ka neugalak keu kamoe, pasti Droeneuh akan neujok syeuruga keu kamoe. Han iqab, han siksa. Nyoe lagèe nyoe, peugöt doa. Peusapat di ulama sufi nyang seulalu tameudoa peugöt. Lagèe tameudoa, "Allahumma ahyina bil iman, wa amitna bil iman." Neubri, ya Allah, udép nyoe dalam iman lagèe. Bèk meunan pula maté-maté dalam iman. Nyoe doa nyang peugöt di ulama sufi. Doa nyang geudoa lé Nabi. Nyoe doa nyang geudoa Nabi. Allahumma rzuqna nidhafah wa nahiyah. Pernah Rasulullah bak saboh watèe Jibril dilatih. Awak kon cukup sabe-sabe Jibril mendampingi Rasulullah. Tapi bak saboh nyan, bak saboh tilat, sehingga penasaran Nabi. Oh Jibril, peue tilat? Oh watèe tilat geujak geutanyong bak Jibril. Wahai Jibril, pakon tilat geujak bak ulôn? Apa jawaban Jibril? Gata ya Muhammad kuto. Kuto that. Geutanyong lé Nabi, peue kuto lôn? Geuseuôt Jibril, bukée gata hana takoh. Rupanya hana takoh bukée nyan. Geucula agama. Kon göt. Meunyoe ureueng jameun taeu teungku, lawét nyoe hana lé. Ureueng jameun bukée siah takoh. Tapi awai nyoe, alhamdulillah, mungkin beureukat taklim, beureukat tabeuet, hana lé bukée. Rupanya geucula kuto. Apalagi yaumil Jumat nyoe. Takalon uroe Jumat nyoe bukée hana geupeugah. Nyoe sayang. Na kan geupeugah lam kitab. Apabila nyoe tameulazamah teungku takoh bukée lheueh seumayang asa uroe ramé, nyan geupeungeuh mata lé Allah Taala. Apabila tameulazamah, Lheueh asa koh ju ukée. Nyan hikmah apa? Gleh mata teungoh na seupôt. Hék that deungoe. Ya, pakai kacamata hék that baca. Mudah-mudahan sama-sama kita amalkan. Dan mudah-mudahan sama-sama geutanyoe gleh leubeh-leubeh uroe Jumat. Bék tajak Jumat teungku keu tuwoe deungoe. Sabab le that-that geujeula lam hadis dan geupeugah, apabila takoh ukée geutanyoe, geupeuamphon desya. Lam saboh hadis jih, desya geutanyoe lagée ban lahé cit. Peue ban lahé lam kandungan manusia, sama hana desya. Jadi mudah-mudahan inoelah sebagai nasihat singkat. Ulôn tuan, akhirnya geutanyoe udeb lam donya nyoe tacapai, tamohon, tameulakée bak Allah. Bri tamong tanyoe lam kata-kata doa, hasanah fid dunya dan hasanah fil akhirah. Di dunia tu göt bahagia dan pula leubeh-leubeh di akhirat. Inoe mantong nasihat tuan, mudah-mudahan jijak nasihat tuan dan juga kepada ulôn tuan sidang jamaah.